My man, Papa Sam. Dem bwoy dem buss up bwoy, man. A bloodclaat. Some big buss up bwoy, yuh see mi? Akeem and him bredda gi Copper Sauce money, 'cause Copper Sauce nah no money. Wah mek him cyaan go wash up kill di nigga dem? Dem bwoy deh a get him, man. Bwoy, Copper Sauce a batty bwoy. Somebody gyal people dem a breed already, man. Get him on your fuck. Dem bwoy deh a get him, man. Believe, man. Copper Sauce, man, batty bwoy, man. A show piece a rusty sitting pon di internet. Yeah, some people inna comment too a believe di man too, bredda. Yeah, some idiot dem a fuck. Some people dem believe. Anyway, man, bwoy dem, mi nuh watch dem. Mi mind up Copper Sauce hungry and a look a platform. Trick Black, man. Dog show a clip with 4-9. Cigar, youth. Yo, dog show a clip with 4-9, mi laugh yuh fuck. Blam dem, yuh nuh know, man. Anyway, dem roll dem bwoy dem, man. Dem a get him, man. A clown dem, mi nah. No joke, man. All a dem fi dead out, bredda. Di ting dem a get, man. Man, dawg, dem kill Naya, bredda. Bwoy, no Figure is joke, man, batty bwoy long time, yuh know. Bwoy dem shoulda kill di youth, man. Figure out and him bredda Akeem a bat him. How should dem name Handsome Bad Man? Yeah, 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 go kill that. Di one name Akeem name Handsome Bad Man. Wackle. Yo, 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 mi know. Oh, yuh seh, oh, yuh seh, yo, yuh a bad man, dawg. And yuh name yuhself Handsome Bad Man, and yuh seh yuh a go kill man, dawg. Weh yuh a look handsome for? A batty man. Batty bwoy, batty bwoy, bwoy, name Handsome Bad Man. Bwoy, a, hey. A one man a foreign a mind di two a dem charge it. Sino, Sino a mind dem. Sino a mind dem bwoy dem. Yo, right now, right now, a program mi a run pon Copper Sauce, dawg. Right now is a program mi a run pon Copper Sauce, father. Yuh see mi? True Naya, true Naya expose and show up yuh man dem, then get rid a youth. A dat, man. Yuh see mi, true Naya know seh bwoy dem a bumboclaat hide and suck wood, yuh see mi? So a dat's why dem kill off youth. Dem deh pon live, run a quick program pon di bwoy. Blam dem. We circle and Waterhouse, man. Couple a my mad dawg dem, all now we cyaan see fool dem, man. Believe, man. Di bwoy dem run weh hide, man. Di bwoy dem hide, man. All now we cyaan see fool dem, man. Di bwoy hide and dem wear base ski mask, dawg. Base ski mask style. So, yuh see mi? Dem bwoy deh a get it still now. Dem bwoy deh a get it, man. Blam dem, gwaan do di right ting, mi G. Believe, man. Go over deh go, unu go over deh go tell dem seh Blam dem deh live. Go over deh go comment and tell dem. Bwoy deh a get it, man. We tell dem one at a time. Unu go over, unu go over, unu go over comment one at a time. And tell dem seh Blam dem deh live. Go over deh and comment. Blam dem deh live. Yo, yo, Blam dem. Suck up, yo. Dem a listen. Yo, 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 left with it. Blam dem. Yo. Dem a get it like how Buffo get. Dem a go ask Buffo about di cornies. No, man, nuh call no man name, bro. Allow yuh, nuh call no man name. Alright, so allow him. Yo, unu go over, unu go over sitting deh and comment seh Blam dem deh live. Dem bwoy deh a get it. Di bwoy dem know seh dem live, Blam dem. Di bwoy dem know seh dem live, man. Dem have somebody over here a watch him, man. No, but tell dem. No, bro. Unu go over deh go comment seh Blam dem deh live. Unu comment seh Blam dem deh live. A dis morning mi pass di bwoy Bashi stash in new page. Just report it same time, dawg. Report it, bumboclaat, man. Report it same time, man. Yeah, man. Unu comment, unu comment seh Blam dem deh live, so people dem can come pon mi live. Unu go over deh. Yo, unu share up live, share up live. Share up live and tap up di screen and comment seh Blam dem deh live. Unu go on. A circle over deh, man. And mi a go talk everything. Dawg, mi seh, man, when di man dem drop Copper Sauce, man, a old Dutty Corner bwoy song dem go play pon di YouTube, man. It go go viral, man. Unu go over deh go comment seh Blam dem deh live. A viral yuh waan go? A viral go give him, man. Yo, yuh see all di likkle bwoy, yo, yuh see all di likkle bwoy sit down side a Naya. If yuh get it, yuh know, 'cause yuh know, yuh know. Yeah, bro, a play Madman Craft. A Madman Craft yuh waan play and come deh gwaan like, and look sorry for, yuh see mi, and nah talk. Yuh want some Yuh see all di bwoy dem, yo, yuh see all di bwoy dem deh pon di line. Yo, just tie him down pon a tree, bro, and just beat him, dawg. Just beat him, dawg. Just give him some beating, bro, with a two. Yuh know, long di bwoy look out fi gunman, di bwoy look out fi gunman. Come over here, man, 'cause yuh know seh dawg deh live, yuh know. And di gunman even touch him, dawg, fi show yuh, bro, a set up ting, dawg. All di bwoy pon di live, di bwoy. No turn Craft, no turn Craft. All di bwoy pon di live, dawg, know wah a gwaan. When di bwoy seh, yo, when di bwoy seh, mi deh, mi live near yuh, yuh did even run mi file. A tell him, a tell Naya seh killer dem deh right deh so. Well, a bwoy dem know, man. I trust none a dem bwoy dem, man. Dem bwoy dem a liar dem. Dem liar fuck. Yuh see, once dem bwoy dem name call pon di dawg ting, dem forget him, man. A nuh business, man. Dem bwoy dem forget. Man, dem know wah gwaan, dawg. And all a dem man born yesterday. Suck up, bwoy, one Copper Sauce. Bro, God, watch out, fam. Bro, yuh a gwaan, people. Mi bad man. Sauce, I get him, man. Watch out, fam. Watch out, fam. Mi been a explain to di people dem seh, bad man, unu stop from go over Bashi. Yuh see mi? Bro, mi tell yuh something. Unu haffi know fi use unu common sense. A same ting mi a seh to Blam dem. Yo. Akeem house and get shoot up, dog. How come Akeem house and Figure It Out house and get shoot up and buckle bomb, dog? A dat mi waan know, bro. How comes dat nah gwaan, dog? Yeah, di people dem know wah gwaan. Yuh see mi, di people dem know wah gwaan. Alright, people, listen mi, bad man. Batty boy. Unu a hear mi now? Mi a echo. Unu a hear mi? Yuh good, yuh good. No, wi a hear yuh, man. Yeah, hear yuh, man. Hear wah gwaan, bad man. Mi a go tell unu, bro. But yuh know, mi tell miself seh mi nah come back live, yuh know, mi done wid di live ting. Mi not even go shout today. Mi a go deal wid dem calm and easy, bad man. 'Cause right now, more people dem know seh, bad man, mi nuh need fi tell no lie pon no man, bro. Yuh get mi? Never dat. Alright, tell mi now. Wi nah tell no lie, bro. Alright, so yuh have a place a Mobay called Salt Spring. Yeah. Same like how yuh have Waterhouse. And mi 100% sure seh Salt Spring bigger than bumboclaat weh name deh. Old Harbour. Waterhouse. Oh, by far. By far, far, far. Old Harbour and Waterhouse. Anywhere a town. Salt Spring bigger than dem place, bro. Melbourne, Megatop, di whole place. Dat likkle bwoy deh look pon wi and tell wi seh him nuh know a man who kill Naya, bro. Hey, mi nuh fi pussy, no. Unless a fucking idiot dem pon TikTok him can fool, but him can't fool mi. Fucking idiot dem a fool pon TikTok. Yuh get mi? Memba, yuh know mi friend. Yeah, mi a try tell yuh, father, not on craft. Mi hear from good source seh man involve inna di ting, bro. 'Cause man come pon live and seh Naya did go dead. Di man come pon live and seh Naya did go dead. So, long before Naya dead, yuh see mi? About a week. Tell mi seh dat bwoy deh involve. About a week after di dog drop out cold. Yeah, bro, him man involve, bad man, 'cause mi can tell yuh, bro. Alright, alright. Alright. Di police dem go fi lick him, yuh know. Mi a go tell unu straight, yuh know. Di police dem go fi dash weh cup a sauce, yuh know. Bwoy deh did go dead, yuh know, dog. Nuh true see deh, no, in time, a when mi get think di people, di police dem a send out di video dem pon him. Because seh dem want when dem lick him, him did come nuh seh nothing. Oh. So in time a come closer and closer. All if mi come pon live and talk, nothing can't save him. A dead, bro. So nuh worry bout him. In time a come. And di next ting, time run out. I mean, mi tell him, mi ask him, seh, bro, is it a walk out or a chalk out? A one ting mi look pon him and tell him, bro. Chalk out, him a get chalk out. Yo, Blam dem, yuh hear mi? Bro, a man, man involve, man, bro, yuh know, mi look pon him, give him an option. Mi tell man seh, bro, listen to mi, fam. One option yuh have. Go and go kill di nigga weh kill Naya, wi love yuh alone. Yeah. Nah do it. Him a talk bout him nuh know a man. Bwoy, yuh tek wi fi pussy, dog. Like unu see seh pussy man tek unu for people. Can't tek mi fi pussy man tek unu for bad man. Yuh see mi? A some big idiot dem. Bad man, all mi tell di man fi do a go lick di man weh lick Naya, yuh know. Easy kill dat, yuh know, bro. Yuh have a old gun, yuh nuh go shot di man and come and mi tek yuh. Ah, wi waan shoot, but yuh nuh waan kill man, him a kill Naya. Yuh a friend killer, bro. Yuh see, yuh claim seh yuh love Naya and yuh and Naya a friend. And yuh can't go kill di man weh kill Naya, bro. Yeah, a mind game yuh a use pon wi, bro. Craft bwoy use, man. Bro, go use mind game, 'cause yuh idiot people dem over deh weh yuh can't trick. Yuh can't trick mi. Yuh can't use town craft pon mi, bad man. Mad like I, man. Yo, a mi tell yuh seh, yo, Crush Bread now, Crush Bread. Yuh done tell her, ready or not. Here I come. Here I come. You can't hide. Crush Bread, we gonna find you. So, Crush Bread, memba, yuh know, I, Crush Bread. Yuh see, longer yuh hide from wi, Crush Bread. Longer yuh hide from wi, Crush Bread. I close I cut to where yuh think. More shot yuh get too. No, not even seh dat word deh, fam. 'Cause yuh deh get closer and closer. Trump a deal wid him, man. Trump a put him right inna wi hand middle so. Right deh. Right inna wi hand middle yuh a come. Di bwoy Crush Bread, yuh get deport. Crush Bread, nuh worry yuhself, Crush Bread. And then yuh go deport some boot. Memba yuh tell di Border Patrol dem seh yuh a batty man, yuh know. So, one Yeah, dog, a dat mi hear, bro. Di bwoy fi show him. And di bwoy fi show dem, dog. A dat mi hear, bro. And di dog a did haffi show dem, bro. Crush Bread, one way or other, yuh a go down, yuh know, Crush Bread. Crush Bread, if yuh nuh come, what, Crush Bread, yuh haffi go talk up batty and prove to people seh yuh a batty man. Some weak fencing camp. Family, yuh hear mi, family? Crush Bread tell di people dem seh him a batty man a immigration fi get it, fi win di asylum case. A tell dem, nah ask price. Bro, now yuh come out and tell dem seh some man a walk and talk seh dem go kill him. Mi deh a mi yard every day. Yeah. Now yuh tell unu everything before him dead. Di man tell unu everything before him dead. Di man come and di man mek skit. But wi just feel seh a di joke. Mi nuh know how unu come here a gwaan like seh yuh nuh know wah a gwaan, bro. Nuh stop di fuckery, bro, and stop play mind game wid wi. Anybody mi see weh nuh deh pon weh mi deh pon, a dem and Naya friend. Dem a Crush Bread dem, a Crush Bread dem, dem seh. 'Cause if unu really love Naya and respect Naya, bro, unu go siddung mek batty bwoy a dog kill di youth and it go so, dog. And mi a tell unu, dog. Dat mi a try tell unu. A nuh mi seh Crush Bread, a nuh mi seh one cup a sauce a murderer, yuh know. Him come talk seh him a murderer, yuh know. Yo, a who tek up Naya phone? A who tek up Naya phone? Talk to your mother, Crush Bread. Whole belch. Yo, who tek up Naya phone inna di live? Yo, man, family dem have him phone. Watch ya now. Watch ya now. Naya family dem have him phone. Yo, watch ya now. Oh, we nah think about go call, alright, mi go call a Old Harbour. Mi go call a Old Harbour. Mi go get him name. Mi go call immigration pon him. Yuh see mi? Who know Crush Bread real name pon Old Harbour? People. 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 Mi a go call immigration pon di live right now pon him. People, comment Crush Bread real name. Who come from Old Harbour can use a fake page? Yo. Yuh know seh a true, somebody tell mi seh. Yo, Baba, tell mi go find real name and call immigration. Yo, stop laugh nuh, family, cause nuh joke ting dis a, dawg. Nuh stop laughing, bro, cause I tek it fi joke, bro. Nuh stop laughing, bad man, cause I tek it fi joke, bro. Nuh stop laugh off. Nah, serious ting, bro. Laugh off pon mi face, bro. That's why dem inna comment a laugh, laugh, laugh. Bro, mi go call immigration right now pon him. Mi go call immigration pon him. Call him mek we hear, bro. Mi go call immigration pon him right now. So who know Crush, who come from I mean, call immigration. Yo, what Crush Bread real name, people? Mek di bwoy get a fat dip, come back a Jamaica. We get to hold him. Somebody text mi Crush Bread real name, cause mi go send immigration pon him. Type inna di comment, people. Yo, Crush Bread real name. Call up immigration and put it on speaker. I want send immigration pon him now. Yuh see mi? Man, dem fi get chop. Quick, quick, quick chat. A program. Run a program. Run a program. Quick, quick. Yo, chat. Type in, call immigration. Type in Crush Bread right name deh. Anybody from Old Harbour, I send catch it. Somebody comment Crush Bread real name. What Crush Bread real name? Marcus Johnson. You sure? Alright, people. People, hey. Get. Yo, mind di people dem give unu wrong name. Bwoy weh name One Cup of Sauce, him real Cup of Sauce real name a Kenroy. Cup of Sauce real name a Kenroy, yuh see mi, people? One Cup of Sauce real name is Kenroy, people, yuh see mi? Him real name a Kenroy, yuh see mi, people? Kenroy a batty bwoy real name. Yuh see mi? A batty man name him have, man. Bro, dem a batty man name, blam dem. Eh? What's up? A nuh joke ting yuh a talk, a real ting, yuh know, it can actually happen, yuh know. Mi okay. Yuh need fi contact di police a Jamaica. Mek dem find out him street name weh him did a use a Jamaica. Di street name, like di gangster name. And then yuh can find out him di biometric pon him. Get di real name. And since yuh deh inna di state already, somebody just text mi real name. Call Ashley Moody. Call Ron DeSantis and mek dem know wah gwaan a Jamaica, and then we get him a New York. Di bwoy name Russian Smith. Hold on, mama, we don't know any program. Russian Sims. Russian, somebody seh Mister Bread, Russian Sims him name. Alright. Yeah, and get him street name, get di street name too. Russian Sims, Russian Sims, di bwoy name. Street name a Crush Bread, man. Alright, somebody comment immigration number, mi call dem pon him. And when date of birth, yuh go want him date of birth. I wouldn't, yuh see mi? Everything we want, all insurance. Alright, no, no, pin just call Ron DeSantis office. Call Ron DeSantis office and mek dem know wah gwaan a Jamaica. You mean? Di wanted man deh yah across di border. Yo, everybody comment. Everybody comment Russian Sims. Everybody comment Russian Sims. Put on speaker, father. Everybody comment Russian Sims. Tell immigration seh, yo, him a gunman. Yuh see mi? No, man, tell him seh him a wanted man weh come through di southern Mexico border. Yuh see mi? Him do a crime and try flee. Yuh see mi? Criminal. Cruff. Big sucker. Tell immigration bout it. Right, and dem seh terrorist, dem seh terrorist come through di border. A nuh joke ting. Feel if yuh know youth, that yuh don't even know youth. Man, a real youth, yuh know. Dat wi mek Andre Holiness scratch him head because him nah pay attention to who a lef Jamaica. Him nah pay attention. Him mek terrorist come through di southern Mexico border. Di people dem a comment immigration number deh for. A must dem know a call, yuh know. Him sitting pass. Yeah, man, everybody comment Russian Sims inna di chat. And then yuh can give dem over di information, dem will check it. And run it through New York, run it through Florida, run it through Texas. Mek dem know seh criminal a come through di border. A pretend seh dem a homosexual. A fool people. And dem a send out contract fi kill kill overseas. I nuh pretend, I nuh pretend. A batty boy dem fi real, man. Yeah, fi true. But yuh a go come to di border and seh yuh a plead asylum and seh yuh a LGBTQ. Yuh nuh see how Copper Sauce have some feminine way. Him just look frisky. Him man look frisky fi seh him a bad man, yuh bumboclaat. Him man look freaky as fuck. Yo, some a mi woulda go suck yuh mother too. Weh yuh eyeballing for? Well, dem a batty boy, man. A Crush Bread, but name Crush Bread, a wet bread him name. A wet bread him name, yuh know who give him bumboclaat. Crush bread. Go look a work, pussy. Crush no bread. Go look a work. Copper, I nuh joke thing, man. Copper